Hinai. Hai, hini ba. Hai. Hai. Oh, hinka. Hai jotono no teisa lamsogo ani vlog kwtalo norokno ang khlai miyang tongo. Daily mangno hwnkhe tini kisa watwi, watwi wai tongo, tak phanchi hin satung tungya hin. Pili andra gundra hai tongo. Hinkhe ang obo hwnkhe janala sojak oro phai ma khlai chuo. Hwnkhe norok bai kwrwngwi ang daily mang muchung tongo, hai phano somoi kwrwini bagwi muchung ya. Hai diba hwnkhe tabuk khe kisa ani bwsa bai ani bwsla khe bini bupha bai thwnglai tongo, ang obo nokni phunuk anw. Hwnkhe borok aingo tei kaisa nogo hwnkhe ang khe oro o video kisa tisawi upload khainai hinwi nai tongo. Tamoni bagwi hwnkhe tini wngkha Saturday khwna Sunday Monday tei jenino ani bahanjwkni kailabari ani jat bahanjwk ani video nukha ani bahanjwkno baksa sini tongano nukha aboni kailabari wngnai. Sira watwi abo bahai khe wngno, tei ani no watwi rok bahai bo wngno abo Kaitor se sai mansinai. Chwng to borok mani sukunu khlai maya hai diba. Chwng thagri bo maya, phairi bo maya. Hinkhe aboni bagwi Kaitor no se kis khainai bini wana jora hwnkhe wari thun. Hinkhe bebak no bini thani no chwng maya pharo. Wai phan tong kha tam khainai ba. Abo bini sano, Kaitor sano bini morji no. Wai bo bini morji, wa bo bini morji, aboni bagwi chwng bini thani no yaphai rw Kaitor se je isa khlainai. Hinkhe baksa borok sao, bongni kwpal se bwtwi kwpal ya, abo je swnamnai sa, warinai sa, aboni isa se, kwpalni isa ya. Kuni no phano. Hinkhe chwng bono taklai kaina hinwi bo chwng bobo kaijaknai bo wngkha ya. Hinkhe hai phano jora mili rikha. Tar mane no bini somoi phaikha, bini jora phaikha, tei mankha, milikha, hinkhe bono kainani nangsinai bwla. Hinkhe bini malai thai, borokni malai thai hinwi hino. Kaitor se borokno malai rinani bagwi jahate agi o no chongwi rikha, aboni bagwi borok ma malaio. Hai diba, nikhe borok taklai tangla hoto che ta kaijak tongma ba, hinkhe masing rogo se kaijak kamo. Hinkhe abono chwng jara borok rok baksa sao borokni malai thai, borokni malai thai da hinani tamo hinwi ang bo saimanya. Je teibo ani mote hinkhe Kaitor se borokno agini hoteno chongwi rima ba, chongjakni bagwi borok keplai maya, jeskhe phano hachal sampa rutugwi ma malai. Hinkhe phaidi ang tabuk tamo norokno phunuknai tong, abono kisa share khainai. Ani kwkhwini jotono wngkha ulna rok bo chini oro no wngnai naharjakya kho. Khwnana thangnai mwchangkha abo borok hachaya kho. Hinkhe, tei, hinkhe ani wngkha ta ani bahanjwkni se bwsai hinkhe bo ani bo mwnaino, ani mwnai wngwi ang malainani tongo. Hinkhe aboni bagwi chwng kaijaknai chwla bai kaijaknai bwrwini to yastam ya diba. Hinkhe ang tak nongo bini borokni yastam kisa phunuknai. Khulugwi phunukliya, bo khogono iko. Hinkhe bwswk jora twi naithokjak baino. Kaham bai se kari manliya na ang bo aswk. Iko. Jumpa kwtal ani kwini kailabari phuru thaising se diba oko naharmani iko nokno phunukjak. Online rwma. Muni kanta kailabari rok muthi kainani ba hwnkhe kisa kanai nini rimani ta hwnkhe abono nwng phunuknai ang ta khwdo khapi khapiya nai tongdi. Khunju jikjik thanai mo. Ang waisa phano aswk kotor kanya kho. Hinkhe amo nokno kanwi twra khe phunukna naio. Umma, khunju kichik thotokno. Kha khapi bai khe, khapiya hinkhe sa bai di. Iko. Iko. Oma, wakhum hilikma se khunju janai kha. Ebino wakhum dukhlai tong hwnna ba baling hemo baling baling mo sakani torumo mo mo khaito ojon se mo si baling hai wng tongo iko baling hai aboni bagwi bejar samani khunju wakhum dorom se ma tongnai hai khe sat kailabari no siliya no nai tongdi. Eko dhala dhala. Oh mayo, khunju kichikha. Ay, ay, ay. Baba. Ang aswk wakhum waisa phano rwja rwja rok hili hili rok kanya. Nom nukha, nom nukha norok ani vlog o. Ang waisa phano kani bwtwi saya twi rok ang tongmani tong khe kanya. Ani twi khunju bwlam sao hwnkhe tei wakhum rok kan tongya bo tongmaya hwnkhe ang haino mwtwi rok simi kan tongo ta. Nogo ba ani je ani kaisa chikon tete hwnkhe abo khai koni agi o kan kanmani kani hwnbo kuphungwi thango hwnkhe kanwi ma tongo hwnkhe abo khe kwmai thangkha ma smaliya rok tuksuka ta khe josa si nogo hwnkhe te josa khe kwmao yasa. Agwi josa po yasa hwnkhe kwmai thangkha ta bokhorok sukjak kwmakha. Hwnkhe takhe yasa khe tongo, abono takhe mo ma kankha, ma kanliya. Kwmai thangkha hwnkhe ta ang abono tesa wngkha suna dogan thangwi abono riwi tesa kwtal naphinai hinwi tongo. Hwnkhe abo kwmamani abini rok tesa nok bisina kwmakha hinwi pharwi bo naikha maliya. Tongma jaga se kwma khwna. Bunai sui tukukha khe ba khorpa ba khe kisa rul thurung kha bwla hwnkhe aboni bai kwmai thangkha ta. Hwnkhe aswkno nai tongdi ani bwsarok bai bupha tamo khe tamo video nai tongdi. Yang, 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 yang. Wah, wah. Wah. Oh ma. Tamo se kulo abo? Oh ma, pineapple, pineapple. Pineapple. Ei. Pineapple nadi. Oh, iko, iko mana hari, kulo, kulo. Iko, iko, obo. Obo nahari. Obo, obo nahari, obo. Iko, omo, omo. Ei, am khadi pineapple, am khadi khugen tangdi. Khugen chari. Ei. Wah, khugen chawa andro sing. Umma. Wah, kulu korano, umma. Bosok tangnale. Bosok sa, umma, tos tong hui ko. Ei, am khadi, am khadi. Pineapple am khadi. Is, am. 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 Am.